Dulu, waktu gua kecil, gua inget banget tuh. Setiap ada pesawat yang lewat, gua sama teman-teman suka lari ngejar tuh pesawat sambil teriak-teriak, minta duit, minta duit. Pas udah remaja, gua udah gak mau lagi tuh ngelakuin hal itu. Karena gua mikir, ya nggak mungkin juga ada uang yang turun dari langit. Tapi anehnya, pas gua udah dewasa, kok jadi makin banyak ya orang-orang mulai dari anak-anak hingga orang dewasa yang minta-minta duit lagi ke pesawat. Apa jangan-jangan tren masa kecil gua dulu terulang lagi ya sekarang? Tapi kali ini bukan tentang pesawat yang bisa terbang.